Ngwanyo, go. Athi sengwanyo, Sha, Yey, ngumntwana enkosikodini. ya nguye lo. Osishaya Fidelity. Bani? Kunemsebenzi la Fidelity. Ye Fidelity. Yes, bhuti. Nisifuna kangaka sipani? uNkulunkulu soyiphendulile ke imithandazo yakho. Ngisebenza kugadza ini. Uyawugadza imali. Imali Yes, bhuti. inganani le mali? Ma millions kwedini. Ma millions. Yes, bhuti. Hayi wena, ngidawuhola malini mina? Sitakuqala nga 2.5. 2.5. Ngingagadze ma millions mina ngihole 2.5. Abekati lena apha ahole labantu bo 100,000. Hayi man siyacela man Nine kusho ukuthi ani Excuse me. Kusho ukuthi nina niyifuni le mali yena. Kusho ukuthi aniyifuni imali yena. Ngeke mina ngigadze imali enengangaka ngiholele encane. Lalela phela. Hayi nokudlala ngami. Kade uholela abantu impilo le. Ho?